engoma ziwumira waise bantu kyabazinga baba waife ali balamula ziwuma engoma ziwumira waise bantu kyabazinga baba waife buno obusoga bulaire balaga omubi tidirwa kutuka semuwene ku baba iwo muwene ku semuwene ku mama iwo muwene omulungi w'okulindirira omuyoyote munyene ya busoga eyakayaka isaife ekyabazinga nsooka kusiima lata His Excellency Yoweri Kaguta Ssebo okutuwiriza Kyabazinga webale nze Kadabali omuka azaalibwa Bugweri ekyalo Nabirere ndi mwise mu Lwasira mama mwise Mena azaalibwa Bugweri munda ya Kakaire ntuusa kusiima lata obusoga bulaire bana obusoga bulaire nenda diwume engoma diwale nenda diwale engoma diwume nenda diwume engoma diwale nenda diwale engoma diwume Zambwine ku baba iwakuwine ku Zambwine ku tata iwakuwine ku Zambwine ku senga iwakuwine ku Zambwine ku koja iwakuwine ku kubaina kulengere Zambwine ku baba leka biwale Zambwine ku baba leka biwume biwume engoma biwume biwume engoma biwume biwale engoma biwale biwale engoma biwale kasitowulira diwuma obusoga bulaire kasitowulira diwala kaise bantu ayikulikolero Town Council boda tuli basanufu ino olwa Kyabazinga waife okubanga n'omukusa okusooka okwida ku ebukungu ku kisaawe era tulisuubira nti tulijakola esente eningi ino olunaku olwo n'okubanga alikwida n'obwidandabi obw'obwereere okeberendwedde tulina dona n'ebituluma byonna nga Bukungu Town Council ndisuubira nti tujabikobera ise bantu waife n'ekyokubiri tuli kusanuka ino okubanga ine bantu alikwida naye ati abandi tumbonangaku naddala abantu ab'Ebukungu ndi musanufu ino obufulu bufenga abaana babona olunkusense Safat tuli basanufu ino okumatikira gano ag'ekumi ti baba Kyabazinga asiimye ku mulundi guno abe ku Bukungu Primary School ife nga ab'ebyokunwa tulisuubira nti ku lunaku olwo tulida atunda ebyokunwa bye tutatundanga n'okukola kasente ekyomuwendo tutubonanga ku mama ine bantu bali tulisuubira ku mulundi guno okuboneka nga tumubonaku nebyo ebyange ku lwa Katonda n'ensi yange Ibula omusoga mwene ali mu Buyende district akukyalo Bukungu avuga boda era defense wa boda nze ni musanufu nga nebaza baba Kyabazinga ni mama ine bantu nga mwebaza kukyalukole ekyamagero kuba nsoberezebwa okubanga munako 3 njakola esente ejofunamu nfuna ne school fees ajo kwizayo abaana ku isomero era nze ndi musanufu munako 3 nga bine bantu ni baba waife ajalukole ekyamagero munako 3 nfuna mu school fees nabira abaana bange n'obwida nabi n'obulabo tulina kubanga tuwonezebwa n'ebizibu bye tulina eno nze sigaire nga maina ninze bazanya Ibula kusinzira no Bukungu bodaboda Niseba Mwagalire Moses nga atunda supeya wa pipiki wano Ebukungu tuli basanufu ino olw'okukyala kwa Kyabazinga nine bantu ku lunaku olwo tuli kusuubira okubanga tujja kutunda supeya w'amapikipiki era n'amapikipiki gajja kubaawo mu bungi kuba abantu abali kwesumba omukolo ogwo bangi ino abajja okubaawo ku mukolo ogwo tulina kuba basanufu ino tusaba Katonda olunaku olwo lubeera olungi amaadhi gatatona
twesunge Kyabazinga musengo ape niwe nakange Fiona ndi musanufino kulwa baba waifoyo kwido tusalira kweno era nga ina subi nti olunaku olwo tudachi kubanga ife abatunda ebyokunwa tusubira onisa abantu twebaza baba webale tuwako mu Kisogo kudasanuka kunife ku mazali bago ni mama ndi musanufu nti nsobola oti amakunaye walala wanava webale no mwebale lotegekera ku program eyo nsigaira kale Fiona wane Bukungu maina kange nize isimase mwanga bebaza ino tukwebaza baba Kyabazinga okwide Bukungu tumwebazize ino okwidani mama ife Kyabazinga ine bantu lukumwenda kumubonako abandi tumubonako Taruiga Fahadi Musayi Muto kabona ya Katonda era fena tuli basanufino nga abalonzi b'obucupa kubanga tujachi kubaina amadi gaidaba omanje obucupa tuidabulonda mu bungi tuidabutunda tusobola ofuna mu obugo yamaina asigaire nebazaine bantu niche Bazinga okubanga bajja kutukyalira ku district ya Ifwa ne Bukungu nga Ifwa abayi era n'abadiope nga Ifwe kabona ya Katonda Musigaire Musayi Muto. Amaina Nairobozi ndinangwa Birusi Jennifer omukulu w'isomero lya Bukungu Primary School ndina isano lingi no kuwulira nti ndi kujja kukyaza baba Kyabazinga ni mama waifaine bantu ate nze ninze omulangiro omukulu mwene so tuli basanufu era tuli betefutefu omukisa guno bwe tugwaidye tuli kweteekateeka kwayeriwo ab'obukiiko bwa management abakutaka bona basimu era tuligeza kukulongosa ekisaawe nga mujja okutuuka nga kyona kisaanira omukulu gw'okukyaza baba ine bantu ulira diuma gaise bantu tumwaniriza kasito ulira diwala gaise bantu atulinzeku diume engoma diume engoma diume diwale engoma diwale engoma diwale abalangira bambega Busoga yona abebukweri enzalibwa twekaite tusabire Obusoga bugwe mu bakalinkwe abo Busoga Munira Delik ninze ingini yawe ekintu kino na kudomwezi Kyabazinga wali gyokwidira diri gyatuuka ekintu tukimaliriza we nolibonako omulimo tugutandise kwate already gulingo gwoire tusigaizayo wakufa matikiro okuba wano tuliwulire isano ino yenga nife bani banange Busoga yona balonda Bukungu akala akasembayo tuliwulira amasano mangi ino kuba guno n'omulundi nife bani mama ine bantu Jovi ya Mutesi asima okwida okutiwulira kwene ekiwulo ky'ekisosi mu Busoga era tuli basanufino nga bavubuka b'Ebukungu tumwetekeire tulina itu lyetutekeire baba waife nine bantu era waliwo empaka ed'amaato nife bene tujadeeta bamu olwekyo kulwa Katonda n'ensi yange baba isaife Kyabazinga awangale wetujo chaliza ise bantu ni ine bantu ndikwenda just kuba kakasa nti awantu wano okuva wewalangirirwa
nti ine bantu ni ise bantu ajja kubaawo security eri gulugulu omusana n'obwire tubaawo nga titwenda kintu kyana kijja kwesitaaza mu mukolo kwida kuba mu kitundu kino era ndi kubagumya nti ndi kubakoola abantu abali ebule n'ebweya mwide nga 13 wano wene wajja kubaawo bwidanda by'obwerere nere bukungu wene ku health center 3 ise ife yasimye abantu baidandabirwe ku bwerere era ndi bagumya nti omuntu ajja kubano mungi era ebyokulya n'ebyokunwa ko sambisa bigere mwe mukere bukere ngeri je guli nti ate no mulundi ogusooka ise bantu ni ine bantu okuba nga baba kumatikira amazima gene kino kijja kuba kikambwe nsigere nga ninze chairman wapiti ebukungu primary school bakengubwene kungumya omwoyo baniza kumpunya omukisa saba Katonda kibumbawo omu weekend akuwa obuwangazi akongera enkabi abo tusabire emikisa anti obusoga bulaire mwene mwalimu engoma ekubirwaliwo mwene mwalimu ise ife Kyabazinga gabula nalyo pewokuna ekisegese kitaliwa nsolo mwene mwalimu kisanasana tikinabwa koboneke ku baba obusoga bulaire kati kaluyira oliyiga lyatalitaliwa ensete oli mufuwanduzi kikuninwa oli kwamawa zira kukonaku maino gangwe inagaluma mukolansi zewemba woli tiwulira ndala kana akamwenu yes nzere ekisinga kunsanusa nga bwokobye nti bukyanga ow'ekitiibwa iseife Kyabazinga gabulana diope owokuna ati amakuntebe nze ndawulo mboinenene nti ekisookera irala omukwano gwa ow'ekitiibwa Kyabazinga eri abantu mungi nti ali social w'abantu bona obonanga at least mwangu wa kubona era twegomba ino okumubona obonanga aba mu bantu obonanga atera afaana n'abantu bakulembera so n'olwekyo ekyo kyatuweesa nera kyatuwa omuzindo ekindi ekyokubiri nti okuva ow'ekitiibwa gabulana diope owokuna bwe yatyamisibwa ku ntebe dino buti myaka 10 nze ndi musaada mulugwara aye nga ndi muzaale wa Busoga wano endera gye batulezeemu obwagazi Busoga bwetulaze nti tibasosola tibakola kitegeeza nti enkumaakuma ey'ow'ekitiibwa Kyabazinga ya muwendo ino eyezira mu busosoze nze ndi mukulembeze nafuuka meeya aye mu Busoga ate nga ndi musaada mulugwara kirina kye kitegeeza nti ow'ekitiibwa Kyabazinga waife atukumye bulungi atugayise bulungi obwegayise bw'amaani wano mu Busoga era nze ndi omu ku bantu abaasinga okuwuliranga obubi ng'akali kutyama ku ntebe aye okuva lwe yatyama nawulira ekintu nga kyandika mu mutima okuva lwe yatyama ku ikonero nawulira nga omutima gwange gwayikaikana era idembe tuwulira inene so n'olwekyo n'ebyendegeresa byaniina obonanga at least first grade tufuna mu masomero g'omu Busoga damaani ino tusinziirira walalawo nga twebaza ow'ekitiibwa Kyabazinga ku lw'obwegayisi bwatutairemu n'okutuzimba kwatutairemu ni basaries daatuwa donadona ate buli waida oba buli waaba wabaawo ebyomuganula ebidiraku butinga wano ebukungu tujja kuba ni herese kampu ejja kuba ng'ekola ku bantu abaswika emitwalo 2 emitwalo 3 abajookeberebwa abajokwidandabibwa abajookolebwaku mu nkola ng'ey'endawulo so n'olwekyo nze ndi musangaavu ino nga meeya wa Bukungu Town Council eri Budiope era kyabyafaayo ino eri Bukungu olw'ensonga nti ife tubaire titugafunangaku tubaire tugawuliriranga wandi ekisokerera titujja kwepakira kujaawo bali kwida waife ekyo kitegeeza nti sose twawona transport ate kati tujakola ino ndi okuva kuba boda aba taxi abafumbi abemere abatunda ebyenanda kuba ifo wano abanatunda buli kimu era tulikwaniriza buli kimu buli omu alina kyatunda oba misono dangoye oba msuwa oba otunda ki byona ebyobuwangwa byona mwide olunaku olwo lujja kuba lwa bya busuubuzi eri ab'ebyobusuubuzi lujja kuba lwa bya amaina gange ninze Isabire Julius ndi musaada Musoga ndi muisewerya ndi musangaafu olwa baba ifo kubanga ali kwongera okwida okutukyalira kulwo kwasoka yeda kukyala gano matikirage
ali kwida ni mama abandi tutwasobola kubona mama maiso ku maiso kuluna amazima gaba mazima mama tuli kumwetekera okwo yani tuli kweteeka okwonka era mama idango idi nga abasoga tuli banji era tumaze okwekunganya tulija kwonka tuli basimu mukaire gaife olw'okwidako tuli basimu lata gaife olw'okutuleetera mama omukuzi ogwasoka gwaida tukyalira waida wenka twatandika okulingaganaku airo tonde balkanto olukwida ni mama gaife oterabirayo mama gaife idanaye tuli basanufu era tuli basimu tujja kusangala ino nga babo idya twaye tukali kufuna ntambule eno gyoli kubona saawa eno ayo lwa bulungi bwa busoga bulungi lwa busoga obulungi bwayo n'ebidiri bino bitandise okubaawo entambule etandise okubaawo eriwo entambule egyatuyangako egyatugaita ku bukedi egyatugaita ku busoga wagati gaife n'abakedi olukonko lyoti wazira omukwano guli kujja kwongera okubaawo baba butiyekisigalire kwongera kutulera kwongera kutuyuga ku bantu ab'ekabira edindi baba we bali kwida tuli basimu ino olw'okwidakwo vozi ndetebwa kakongolira aloni omwise mwase owendaza ntuusa okwebaza olw'enteekateeka eya Kyabazinga n'okwebaza omukutu guno gwe tulifulumiraku olw'enkulankulana saawa eno gye tutuuseeku nga chairperson okuvwa ebukungu town council mu kisoga Seero nkunga abakulembeze banange wamu n'abavubuka okwida okwaniriza Kyabazinga waife kuba tuli ba mukisa ino nga town council okuboneka nti neyalondeibwa kulwa Kyabazinga waife okuboneka nti jajo okukyalamu so nakunga abavubuka mwena kulwenkulankulana ebukungu bana muweeyo saawa eno nga abakulembeze muweeyo nakunga n'ekika kyenvwamu abayise mwase bana abendaza mwide twanirize Kyabazinga mu kitiibwa kuba okuvwa nafuna inaifwe tubeete tufuna ku mukisa ogw'okumulinga mu maiso ngaide mu bantu ababulido so nakubiriza abakulembeze mwena ng'otwere ku bukungu town council abe busoga mwena ba chairperson LC1 so mwide twanirize lata waifwe nina waifwe olw'enkulankulana egy'okubaawo nga agirese mu bantu babulido so njatusabwa kwebaza nti baba ife tuli walala niwe akugemaku oyo gwe tufa naye mwebalire irala amaina ndi omulangira Mbalule Fahadi okwa ayaganibwa ebukungu wano ife abantu b'ebukungu okutwalizaala ab'omwisaza lya Isaife Kyabazinga tuli basimu olw'okukyaza Kyabazinga ku mulundi gw'ogw'ekumi ku matiikira ge twayongera okuba abasimu nti lule tubeire nganga olwisi wetuba ku mikolo tubaawo baba tuliiti okukola ekyedu aye leero ku mulundi guno ku mukuzi guno ogw'emulundi ogw'ekumi baba tusuubira abaana okola ekyedu kuba maama aliwo tufunye omukisa abantu abaali ewala ino abataabona mukaire waife baba otambwire oli gyatambula ni maama mwide mukulize wano amazaalibwa ga lata waife Kyabazinga gabulandyopo w'okuna ife nga abalangira tuli basagambu ino olwa gabula na diope owokuna okuba nti yasimye mu masaza ge gona ag'ombusoga yalonda isaza erya budiope mu masaza gona na bwekityo nkunga abalangira mwena awalala n'abambeeda nti mwide tubeewo kuba guno omukolo gwaife okutwaliza awalala nga bwe muwulire abantu basimu nti baba alera buli kika kya muntu abantu mwena muweeyo ezirasigalayo oba oli mulema oba oli otya guno omukolo gwa isanu mukono gwa kusagamba okulya n'okunwa kuliwo baba tayawula mu mawanga nga bwe muwulire abantu boogeire nze ndi kabira gundi nze ndi mulangira ndi eno ndagaanibwa eno era eno newaife era ninze ntwala abalangira mu igombolola lino erya Bukungu Town Council so nabwe kityo tulindirire bwa baba aide abeewo ku mukolo ogwo tusagambe tunwe tweyagale nina ife alimu okay amaina nerobozi nze sama ya Jofre aye erintunda ni mulamba eriyakika kuba nze ndi musaada mwise nangwe kankobe nti afunvuwe Kyabazinga obufulufenga abaana bawona olunkusense nze nga chairperson atwala ekitundu Kyabazinga mwaje okutyama nka kasabuka kasenti nti buli kimu kijja kuba mirala myerere kuba security ejja kuba gulugulu era ndi kungaba LC banange mu town councils ni LC2
kyegamu ni kuigombola ona n'abayise nangu abana bulumba bona n'abalumba mwena mwide tube walala tukyaze kyabazinga waife nga tuzira mu kutya nkakasa nti security ejja kuba gulugulu tida kuba na bingi ino byakwogera nidibwidi nti amasanu geni nago lwa mama wa baba waife kufuna mama era nga tuikwenda omubonako n'obusangavu obw'amaani ebigambo byange bitono nzira ino byakwogera nsigale nga ninze Mulamba Geoffrey Samanya kulwabaya ngezira kikugema ku mukono obujuli nani security yona ejja kuba gulugulu nsigale nga ninze oyo chairperson LC1 Chiwantama LC1 sero yeah